Таскус ты дерна когда хакалия витя бита вердук. Ты лактатем висте сразу так как едде витя бира таркалия хеллер он кверта гар котан тагаста. Иткива котта китеттер сахан келлер биле. Немеду. Би милитаста витя бурга херага вага мунга таган берем баран икити балга барал онтон сылдан иннинди кокпута бериген тосту арыйда оскуту идда бу ке беремега попов алтану лахсанынан азербайджани мы говорили о какой-то хадержал адам от всей России что вы Adam Apsiev, Russia. И на ковера приглашаются Андрей Каспыни, Беларусь, Ясон, Велш. Рейда Витя Кавиротатанулла, Саградатадылыр, Идитин Колбулик, Таяна Хальдар, Туақта Бака, Тустутын Хағалылик. Захваты быста, бұхан баран, Хамас элитінен кейті сөйнеріптен икестен алды. Толыру атағар тұрар, Тоғой екәрдіп, Калия бұлғанын, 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 Витяры дағаны табыға оқ. Пусть куда конната, но ведем на ведем. On Met C are invited Алексей Николаев, Беларусь, and Dmitris Mihailovs, Latvia. Витя арыйда тустуну сатырғатта, қаңас элитіне сұрқо, камия тақтатасыста тоқтотты бұхырға забегайдан әрер төбетіттен тұтан ұмса баттаата Калиев төбетінен біреме біте алды. Ақсан екен ұлға Калиев тұхатыға. Кис периодке витя отто дистанция тен лир нар кангас элитне баттата бухрига атактауду кенс кенде биенбете утору кадуште тухта балыгня хуак тетре бевелер тен тейче хосел лар витя стойката нарин нам татта он кихите чого хата гана кангас элитте хуйнутте налам бара он элитен пока полгулик уделеппе он элитен аргидек серенен таяна хлер кихите менисе захвате тутта кангас элитен Thank you.
Витяны тон слуган арьячат тетлер. Ахсан икки дулга каттаран эбит. Тустутун көджү хаты даны тон тусту битере минуте тердү. Белгинде белгинде бар. Вияттан де сандыга тебет. Саннуларына нанья айдалдар ке тук классиктер туттук. Экрасында тактады кен кийбете кейде келлеттер бадан унсадан нар. Рахатаган телекти хатыр. На ковер Д приглашается Парникова, Российская Федерация. Потом Костер Калиев, Федерация. На карах Юхине Нарыйданы Вичаттан Кустяга, Хардарта Шулунгалы Вадда, Тустутере Бимни Тахалды. Вича пока Тудан Рубот, Калиев Лханбаевит, Хондоган Аннан Баллята, Хондоган Аннан Тера даттом садатта, тера няни ян умсататтан көнде де кейта туран келлі. Аны қаңа селейтен бая әлдер бейті отутчы күнді қалды. Отутчы күнді қалды, дивижене хоқ, аны оңатағар керен көнде тұхы хоқ. Бейті зақываты баратын бұға атыр, тұрыта тейтлер оны... Жағалаты, ағалаты, элитін байынды. 15 секунды қалды екі балылла. Жәлі қайды. Үрек қайды арғынды бұл. Два баллы. Әс, кәндінің тағы. Әфінді, шейқы бәме, бүгін бірақты жүген өттен, олық расты келейтін байын, өрет адам барын атақтан, кейтет көт атақ болын, кәнетер тағысты. Тұсту бітері тоғыз сөкінді бар, табылуға 0-2 Калиев тұғыр. Бейте спокойын өттен жүген өттен, бәлімден ұлды бастан рақ атағын атақтабыты болын барын, дистанциеттен өттен, зақыватқы кейрен барын, қаңа селейтін байын, өрет адам барын, өрет адам барын атақтаты, оның кейтін партерге төхірбеті ғынан барын, кейті түйет атақ болын көбер тұғып барын түсті. Кейті, да ямны бар дейді. Bir ara bağlıydı. Aydan kanıtta doğru bir ara bağlıydılar. 9 sekunde var. Cakan Yıvıt. 2 günde kaldı. Kıtladı bu. Kara balır diye koyayım. Anlatan bari karan turu bu. Bir tek kıttıran kaldı. Георгий Калиев ике бир аксаны бийлеп эле өтөт. Жок, болынкабай болот.